21 сыл Саха сиригэр чэбдигирдии, онтон Сунтаар улууһугар үтүө дьыаланы оҥорооччу сыла. Бу сыллар чэрчилэринэн Сунтаарга номнуо араас тэрээһиннэр киэҥ хабааннаахтык ыытыллаллар. Ол курдук волонтердар мас хайытан, хотону өрөмүөннээн ыалга көмө буоллулар. Итиэннэ кииннэммит балыыһаҕа концентратор бэлэх ууннулар. Бу туһунан сиһилии Сунтаардааҕы корреспондеммыт сюжетыгар көрүҥ. Тохсунньу томороон тоһуттар тымныытыгар бары даҕаны оттук маһы кытта охсуһа сылдьыбыт. Маныаха Сунтаарбыт үтүө дьыаланы оҥорооччулара маннык саһаан оҥорор хас эмэ киһиэхэ күүс-көмө буолаллар. Ааспыт сыл кулун тутар ыйтан хоруона хамсыгын утары үлэлиир волонтердар улууска үтүө дьыаланы оҥорооччу сылын кыаммат кырдьаҕас ыалларга көмө буолуунан саҕалаатылар. Николаевтар диэн Сунтаар нэһилиэгин ыаллара хаппыт мас сытарын туһаҕа таһаарыҥ диэн көҥүллээбиттэрин ыччаттар элбээн оттук маһы оҥорон үс ыалга көмөлөһүөхтэрэ. Волонтер сыла биллэриллибитинэн эбии күүс-көмө буолуохха диэммит, бэйэбит улахан акциянан 101 үтүө дьыала диэн быһылга оҥороорубут. Бу бастакы үтүө дьыалабытын аҕалаатым. Тымныы-тымныы дьэбэккэбит тахсаммыт бары күүс-көмө буола сылдьабыт, бары көрдүгүт, уолаттар бары үлэлии сылдьаллар. Ата билигин туох кэлиэхпит, мас массыына УАЗ кэлиэхтээх, онно бары тиэйиэхпит бары. Онтон Чэбдигирии сылын көрсө, Сомоҕо түөлбэ кииннэммит балыыһа кислороднай концентрат бэлэх уунна. Хеттуонча түөлбэ олохтоохторо 100 солкуобайтан саҕалаан 3 тыһыынча солкуобайга тиийэ кыттыһан, уопсайа 60-тан тахса тыһыынча солкуобай суумалаах тэрили ылбыттар. Москваттан уруогуна көрдөөммүт, нэһиилэ көрдөөн ура аны былдьаһыктаах аппараат эбит, олоххо итиннэ ванигыннаха бүттэ дииллэр, бу бүттэ дииллэр, аны биир ыйынан кэлиэ дииллэр, ол уруогуна биһиэхэ сөптөөх харчыбыт сөптөөҕө атыластыбыт уонна бу мантыкабыт 5 лиитирэлээх диэн ону арыы бу балыыһаҕа тутталлара гыналлара сөптөөх оҕус улахан. Бу хоруона хамсыга саҕаланыаҕыттан Сунтаарбыт дьоно туора турбакка арааһынан көмөлөһөллөрө үөрдэр диэн санаатын кылаабынай быраас Анатолий Назаров үллэстэр. 360 киһи бүгүҥҥү күҥҥэ ыйдьан киирэн үчүгэй ханыарыгар ыйдар эмтэнэн үтүөрдэ. Ол кинилэр көмөлөрүнэн диэхпин баҕарабын. Хас биирдии киһи кыра да үтүөнү оҥордоҕуна улахан хамсааһын, ытыс саҕа уу түмүллэн, бүтүн көмүөл тахсан сөхтөрүөн да сөп. Мария Кавлян, Ардемий Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.